Vaya. Si lo quiere buscar en español para que le entienda con mayor facilidad, hazlo, hermano. Pero cuando lo leí esto, amado hermano, oh, qué bendición. Qué bendición es esta palabra, amado hermano. Te bin ya yalbotik te sk'op te Dios, ja' sakube k'inal ini: tal te jtul winik, xchi, yu'un Dios, a'bat yu'un Dios, xchi. Tal ta stojol te Kajwaltike, jich la yalbe te Jehová. Te bin ut'il jich la yalik te siriaetik, xchi. Te Jehová ja' Dios yu'un witsiltik, ma Diosuk yu'un spamlej, xchi. Te xchijike ja' yu'un ya ka'bat ta ak'ab ta te jich yipalik skuenta yu'un, jich yak ana' te jo'on Jehovaon, xchi te Kajwaltike. Ya kiltik, amado hermano, kiltik me jta talel ta ora nax. Te resumen ya yal: Yo entregaré toda esta gran multitud en tu mano para que conozcáis que yo soy Jehová, te xchie. Awa bin ya yalbat te Diose. Ya ka'bat ta ak'ab spisil te akontrae, xchi. Ya ka'bat ta ak'ab spisil te mach'a te ya stoy sba ta atojole, yu'un yak ataj ta ilel a te jo'on te Dioson awu'une, xchi. Te sk'op te Diose. Bin ya sk'an ya jpastik tey abi, amado hermano, ja' te ya kich' smuk'ul ko'tantik, te pajal me ay smuk'ul ko'tantik ta slejel xan te Diose, ta sch'uunel xan te Diose, amado hermano, aunque ya yalbat ban ay te aDiose. Ban ay te jiche te Dios te ach'uuneje, ilawil ayat ta wokol, ilawil k'ux obol aba, ilawil, etcétera. Bin ya xjach yalbat te ants winike, bit'il jalbotik ito. A te aDios te ach'uuneje, ja' nax jun Dios ta wits, pero teme kojotik ta spamleje, mayukix yu'el te a te aDiose, xchi sk'oblalik. Pero te Diose la sjak' ta skaj te bin ut'il jich la yalik ta jtojoltik o ta atojolik, te xchie, ya ka'beyex entregar ta ak'ab spisil a me mach'a bojlobik ta k'op ine, yu'un ya stajik ta ilel a te bit'il jo'on te Diosone, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un ya ya'botik smuk'ul ko'tantik te sk'op Diose, amado hermano, melel ma jna' bin ut'il ayex ta kuxinel, ta k'axel k'ajk'al ajk'abal awu'unik, pero te Diose jich ya stikun ta jalel. Te Diose, Jehová ja' Dios yu'un witsiltik, te xchi, perdón, ja' te banti ya yal skuenta te xchijike, ja' yu'un ya ka'bat ta ak'ab spisil te jich yipalik skuenta yu'un jich yak ana' te jo'on Jehovaon, xchi. Ya ka'bat ta awil, xchi. Ya me jmilbat spisil te mach'atik bin ya k'o spasbelike. Bi yu'un? Yu'un tey yak ana' a te jo'on Jehovaon, te xchie. Amén. Yu'un tey yak awil a, tey yak ataj ta na'el a, tey yak axmuk'ub k'inal ya awa'iy a te k'alal bin ya xk'oht ta pasel ja' i ora ini, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, kermanotak, ya kiltik bahel bin ut'il ya sk'an ya x-a'tej Dios ta jkuxlejaltik y ta stojolik. Jich ya yal te ta sjun Isaías capítulo 2 verso 11 k'alal ta 12, te xchie. Spisil, kermanotak, te Diose, teme ay mach'a ya stoy sba ta atojole, teme ay mach'a mero xtoy ton k'inal yu'un ta atojole, amado hermano, te Diose la me yalbat: Ma xamel awo'tan kerem, ma xamel awo'tan jnich'an, ma xamel awo'tan ja'at pueblo, te xchie. Ta skaj te bin ut'il yak stoybe sba te atojole, ya me ka'bat entregar ta ak'ab. Yu'un tey me ya yilik a te jo'on Diosone, xchi. Ilawil bin ya yal li', amado hermano, te toybahil ja' te igual a orgullo, ya yalbotik ta Isaías capítulo 2 verso 11 sok 12, jich ya yal: Ya xpejk'anot te stoybahil te sit te ants winik, te stoybahil te ants winik ya me yich' pejk'anel, xchi. Ja' nax ya xtoybot sk'oblal te Jehová ta jich ora. Como Jehová te skuentahinej spisil, ay sk'ajk'alel te ya xtal skontrahin spisil jtoybahiletik sok te muk' yak'oj sbahik. Spisil mach'atik stoyoj sk'oblalik, ya me yich'ik pejk'anel, xchi te sk'op te Diose. Mach'a ya yal wokol Dios yu'un a mini, amado hermano. Spisil laj te mach'a atajoj ta ilel te stoyoj sbahe, te mayuk bin ora ya xpejk'aj aya'iy sbahe, te ya yuts'in te mach'a pek'el k'inal aya'iye, te ya yuts'inat ta skaj te bin ut'il ayat ta stojol te Diose, amado hermano. Ya yalbat: Ay Dios ini ya me sta yorahil, xchi. Te ya stsakot yu'un te Diose ya me yich' pejk'anel, xchi te sk'op Kajwaltike. Ma jna' teme chiknaj, amado hermano. Todo orgulloso, amado hermano, todo altivo, amado hermano, todo aquel que no se mide a veces o no nos medimos al hablar, debemos de tener cuidado, amado hermano, porque ya yalbotik te sk'op te Diose, ya me sta yorahil. Te ya spas ya'tel te Kajwaltike, te spisil te mach'a toyba yo'tane, te mach'a tulan yo'tane, ya me xpejk'anat yu'un te Kajwaltike. Ay uche, amado hermano, el beneficio de ser cristiano, ja' te bin ut'il ayat ta stojol Dios, wokoyal Dios yu'un. Ay mach'a mero ya stoy sba ta atojol, pasa xan me fuerza, ma me xchebaj awo'tan yu'un. Porque ya me sta yorahil, xchi te Diose. te ya yich' pejk'anel te mach'a toybajiletik, te mach'a xtoytonen bit'il ya awalik ta tseltal te ja'exe. Te mach'a xtoyba winike, te toyba antse ya me sta yorahil, te ya xta yorahil te ya xpejk'anot yu'un te Dios. Ya kil xan jun vuelta. Ya xpejk'anot te stoybahil te sit te ants winik. Te stoybahil te ants winik ya me yich' pejk'anel. Ja' nax ya xtoybot sk'oblal te Jehová ta jich ora. Como te Jehová te skuentainej spisil, ay sk'ajk'alel te ya xtal skontrain spisil jtoybajiletik te xchie. Sok te mach'a muk' yak'oj sbahik, spisil mach'atik stoyoj sk'oblalik, ya me yich'ik pejk'anel xchi. Awayate a Dios, amado hermano. Escuchemos a nuestro Dios, hermano. Escuchemos atentamente a nuestro Dios que está diciendo en su palabra, amado hermano. Te bin ut'il ya sta yorahil xchi. Ya sta yorahil. Tranquilo xawak' aba te ja'ate. Junuk awo'tan ta slehel te sk'op Dios te ja'ate. Pasa xan bahel te ya'tel te Diose, leja xan te Dios awu'une. Pero te mach'a ya stoy sbahe, k'ux o'bol me sba k'alal ya stsakot yu'un te Kajwaltike. Porque mayuk yan mach'a xu' más toyol ya x'ayin te bin ut'il te Diose. Ja' yu'un chi, amado hermano, ma jna' teme ya jpastik entendere, pero te mach'a toyba winike, toyba antse, xnopet me yorahil teme ma ba la sujtes yo'tane, kermanotak. Ayal xchajol te ini. Ta banti 1 Samuel capítulo 17, verso 28. Te Eliab, te sbankil David, k'alal la ya'iy te jich yak yalbebel te winike, ilin yu'un ta stojol David. Jich la yal: ¿Bin tal apas? ¿Mach'a la awijkitaybe jilel te xcha'ox koj tumin chijetik ta jochol takin k'inal? Kilbeyejat a talel te muk' yak akuy aba sok te ma lekuk awo'tan, ja' nax talemat ta yilel te guerra, xchi sk'oblal te David. Ma jna' teme ya jna'tik, kermanotak, ta jich tiempo te mamal muk'ul winik Goliat sbijil, te ya xlok' talel a te ta jun campamento ya xtal sjuk ta k'op te pueblo yu'un te Diose. A'bon ijtuhluk, xchi, te mach'a ya stsak sba sok jo'on, xchi te mamal muk'ul winike. Te mach'a ju' ya stsak sba sok jo'one, teme la stsalone, jajch yaltiklan bin a te ya xu' ta pasbele. Pero teme mach'a ma ju' yu'une, spisil me ora ya xjilex como esclavo ya x'ayinex ta jtojol, xchi te mamal muk'ul winike. Pero ya kiltik te puebloe spisil ayinik ta xiwel, spisil ayinik ta nijkel, como lom a nax ya yilbeyik te smuk'ul te winike, ya xnijkik yu'un. Pero ya ka'iytik te ay jtuhl winik, ay bayel ta tuhl snich'an, te mach'a muk'ul winiketike, te mach'a mero ay yipik yilele, ik'otik la bahel como soldado yu'un nax ba stsak sbahik sok te mama muk'ul winike. Pero ja'uk a mine, amado hermano, te muk'ul winiketik ejuk, te snich'nab, te jalwaneje, ma ba ju' yu'unik la stsak sbahik sok te mamal Goliat, porque ja' más muk' xan a te bit'il muk'ik stukele. Ya ka'iytik te talaj te ch'in winik te David, te j'abat yu'un Dios, amado hermano, te jkanan chij. Tikunut ba yu'un te state, ich'e ba swe'el yuch'el te abankil abe, xchi sk'oblal yu'un te state. Jichuk, xchi te ch'in Davide, ya yal te sk'op Dios, buen t'ujbil winik laj, buen t'ujbil laj te sit yelaw te ch'in kereme. La skuch bahel te we'el uch'elile, bajt laj a te banti stsoboj sbahik te soldadoetik yu'un te ya sk'an ya stsak sbahik sok te mamal Goliate. Pero ya kiltik te ya mine, amado hermano, te sbankilab laj te wa'iy ch'in Davide, la stajik ta ilel te ayix a te yijts'inike, y bin laj a te la spas te bankilale. Ya kiltik, amado hermano, te bankilaletike la yalbey te ijts'inalike: ¿Bin tal ale euk? xchi. La spejk'anbeyik sk'oblal, la bit'il ya kaltik la spasik menospreciar te ch'in kereme. La bin tal ale euk. Ja' nax talat ta yilel bin ut'il ya jtsakbajkotik ta guerra sok te mamal winike, porque jna'beyjatkotik bin yilel akuxlejal, xchi sk'oblal pobre David. Kilojatkotik, ja' yu'un te bin tal apase, ja' nax tal amulan yilel bin ut'il te ya jtsakbajkotik sok te mamal muk'ul winike. Ja' yu'un bin tal ale. Ma ich'ot ta cuenta tal a ch'in Davide. Pero ya kiltik, amado hermano, te Diose ya sk'ohtes ta pasel te bit'il ja' ya spas, ya spas ba, bit'il ya kaltik te mach'a toyol ya yak' sbahe, ja' me ya xchahpanot yu'un stukel te Diose. Y te mach'a pek'el ya x'ak'ote, te mach'a pasol menospreciar te ya kiltike, amado hermano, ana'ojix te historia yu'un te k'alal laj ta p'ajel te Davide. Och bayel bintik ay ta yo'tan, Y a'bot slab yo'tan yu'un te mayuk jtuluk winik ya xju' ya stsak sba sok te mamal Goliat. Y la yal: Jo'on a'baton yu'un Dios, xchi. Te bin ut'il te skoltayejon a te ta k'alal ya xtal ta tsakel bahel te kalal chije, ya jtsak jba sok te niwak chojetike, ya jmiltiklan ja'nix te Dios te la skoltayon ta sk'ab te chojetike, ja'nix Dios ya skoltayon yo'tik, xchi laj te David. Y la sitin sba sok te mamal winike, y ana'ojikix bin k'oht ta pasel tey a. Ya kiltik tey a bin, amado hermano, ja' te mach'a ya xp'ajawanej, ya xpasut humillar yu'un Kajwaltik. Y te mach'a ya xpasut menospreciar teme jun yo'tan la yak' sba ta stojol te Diose, ja' te jun k'ajk'al ya me xtoybot sk'oblal yu'un te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un teme ay jich ayex ayotik ta tuhlutuhle, kermanotak, kuhchuk me xan awu'un, kuhchuk me xan ku'untik, amado hermano, porque na'a me bin la yalbat te Dios ta sjajchibale. Ta skaj te bin ut'il la yalike o bin a te yak spasbelex ta atojolike, ya ka'beyex ta ak'ab, xchi. Yu'un tey ya stsajik ta ilel a te jo'on te Jehovae, xchi me te Kajwaltike. Ya kiltik xan, amado hermano, te ta Salmos 23 y sok te 4e. ¿Quién vive? Gloria sea al Señor. Ahorita mayuk k'ajk'al, wokoyal Dios yu'un. Y ya yalbotik te ta jun salmo, te Salmos 23 y yu'un te 4 te xchie: Aunque ya xk'axon ta sjuklej yu'un yaxinal lajel, mayuk bin chopol ya xi', xchi. Como ja'at ajokinejon te abastón sok te anajbate, ya ya'bonik smuk'ul ko'tan, te xchie. Away, amado hermano, te David nok'o yalbel o te salmista yak yalbel li'ik y ta sjun te Diose. Te aunque ya xk'axon a te ta banti valle de sombra, te xchie. Aunque ya xk'axon a te ta banti ay te lajele, pero ma me ba ya xiwon, xchi. Ma ya jna' te mayuk bin chopol ya xtal ta jtojole, como ja'at ajokinejon, xchi te David, te salmista, perdón. Te anajbate o te abastón sok te anajbate ya ya'bonik smuk'ul ko'tan, xchi te abat yu'un te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ayat ta chamel, ayat ta wokol, ayat ta k'axel ta pruebas, ta luchas, amado hermano, te salmista la yal: Te bin ut'il te jch'uunejix te Diose, te xchie. Aunque ya sk'asesonik a te banti ya xlajonik sk'oblale, ma ba jich ya xk'oht bi yu'un, como kuxul te Diose, xchi te Davide. Amiche, amado hermano, te Diose, na'a me awa'iy, ma ja'uk nax Dios ta wits, sino que Dios te banti ay te chamele, Dios me te banti ay te menosprecioe, Dios me tey a te banti ay te orgullosoe, amado hermano, tey me ay a te Diose. No sé si me entendió usted. Sí, amado hermano, ¿cuántos creen que hay un Dios? Ese Dios de quien estás creyendo, amado hermano, no solamente es Dios donde todo está marchando bien, sino que es Dios en medio de donde eres despreciado o menospreciado. Ahí está tu Dios. Cuando estés pasando valle de sombra, de muerte, como lo que vemos acá, ahí está tu Dios, amado hermano. Entonces, bin ya sk'an ya jpastik, ja' te ya kich' smuk'ul ko'tantike, kermanotak. Amén. Amén. Cuando leí esto me acordé del pastor que habla: "El valle de las lágrimas". ¿Cuántos se acuerdan? Hermanos, ja' te a Dios te yak ak'ayojtaye, kermanotak, te ya kich'tik ta muk'e, kermanotak. Ja' jun Dios te k'alal yakat ta ok'ele te aya, ma jna' teme ya ach'ujune. Esta semana me iba a colgar mis tenis, hermanos, de verdad. Me ves medio así, medio, no sé cómo me ves, pero así como me ve, me iba, ya la calaca estaba tocando el timbre, hermano. Pero Dios es bueno. Ya kiltik li' te k'alal ya xk'axik ta spamlej yu'un ya'lel sitil, ya sk'atp'unik ta slok'ib ja' sok te ja'al te najil ya xtal, ya snojes ta bendición, xchi awa'iy te sk'op te Diose, amado hermano. ¿Cuántos quieren ver la mano de Dios? Gloria a Dios. Se les convertirá en sitio de manantiales te banti ya'lel asite, kermanotak. Ay bal ok'emat, hermana, hermano. Ay bal la amalix bayel ya'lel asit yu'un te awokole. Ay bal awa'iyix, ma xtakijix te atut sit yu'un te ok'ele ta skaj te awokole. Pero ya yalbat te sk'op Dios ta ora ini, ya yal te k'alal ya xk'axik ta spamlej yu'un ya'lel sitil, ya sk'atp'unik ta slok'ib ja', xchi awa'iy. Sok te ja'al te najil ya xtal, ya snojes ta bendición, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Estás llorando, sí. Pero ten en cuenta, amado hermano, de que el Señor lo va a convertir en manantial te ya'lel asite, amado hermano. Ya awich' jelta beyel ta sbujts' k'inal te awokole. Ya xsutbinboat, ya xsutbintesbotat ta tse'ej te awok'ele, kermanotak, ya yal li'i te Diose. Te a Dios te jch'uunejtike, kermanotak, k'alal yakat ta ok'el te ayat a. Te k'alal yak ta ok'el, te yakat ta ok'el ja'at, hermana, hermano, yak me yilbelat te a Diose. Ja' yu'un k'alal ya yilat, ya la me sutbintesbat ta tse'ej te awokole. Amén. Teme ya jch'uuntike. Ja' yu'un la yal ta sjajchibal, ta spisil te mach'a ya stejk'an sba, ta slabanbelat, ta stse'labelat, jichuk xchi. Pero ya me sta yorail te ya xjajchon ta a'tele, xchi te Kajwaltike. Ta stojol te mach'a ya stoy sba ta atojole, te mach'a ya spejk'anbat ta k'oblale, ya me xjajchon ta a'tel ta yojlil te chamele, xchi. Ya me xjajchon ta a'tel k'alal ta yojlil te ya'lel asite, xchi. Ja' yu'un, amado hermano, ma jna' teme xu' ya jmajk'abtik ta yich'el ta muk' sbiil te Kajwaltike, hermanos, porque dice Dios, dice Dios que en medio de donde estás ahí padeciendo porque te están humillando por los orgullosos. En medio, amado hermano, de donde estás siendo menospreciado, ahí está Dios. En medio, amado hermano, de donde está la enfermedad, ahí está Dios y quiere hacer su obra. Ahí en medio de tus lágrimas, hermanos, te ay Dios a. Pero van a decir, ma jta ta ilel una profecía la yal te naxe. La wa'iyik te profecía t'ujbil. La yak' smuk'ul ko'tantik yu'un, kermanotak. Ya kilbat te awokole, xchi. Ja' nax spasa xan tulan, xchi. Ma xch'ay ta awo'tan te jo'on a Diosone, xchi. Y jich nok'o yalbelotik li' ejuki, amado hermano, te bin ut'il ma la sk'an ya xch'ay ta ko'tantik te bit'il ja' Dios. No ja'uk nax Dios yu'un te ta wits te bit'il la yalike, sino que ja' Dios yu'un ta spamal balumilal y te ay a te Dios ta chajpachaj binti yak ta k'axel ta akuxlejal, kermanotak. Amén. Ya kil ya mini, amado hermano, te bit'il ma jna' teme ya ta ataik ta na'el te tiempo te la jpastik te jun campaña te a'bot yu'un Kajwaltik te jtatik pastor te bit'il te bakuben baketik te xchije, te huesos secos te xchije. Ta Ezequiel 37:1, 2 jich ya yal: K'ot ta jtojol te sk'ab Jehová, la yik'on bael ta skuenta te espíritu yu'un Jehová, la yak'on jilel ta yojlil spamlej te nojel ta baketik, xchi. Valle de los huesos secos. La yak'beenukon ta yojlilik, la jkil te k'ax bayelik ta sba te spamlej sok mero takijemik, xchi. Ya kiltik a mini, amado hermano, te sk'op Dios ta banti yak awil bael te Ezequiel 37:1, 2, 3, ya awil bael, amado hermano. Ja' jun lugar te banti busul o stsobil te baketike. Te k'alal ya xbeen te jalwanej yu'un a te Diose, ya kiltik te xwoch'lajan ta k'ajel o ta woch'el te baketike. Pero, amado hermano, ya kiltik te yu'el te Dios te jch'uunetike k'alal la yal: Jal ak'op ta stojol te baketike, xchi sk'oblal. La stsaktiklan sba te baketike, amado hermano, como busul te bake, ma xana' mach'a sbakelito, mach'a sbakelito. Pero k'alal la yal mandar te Kajwaltike: Ja' baki ini, la sle te banti ay te smojlol ta bake, ma jna' teme ma ba ya xchuk sba ku'une. Jich te bin ut'il ayuk mach'a ya yich' milele, junax ya yich' busanel, ya skap sba te baketike. Ma ba wolol te ya la jole te sk'abe, ma ba te busulat te ya la moch bakele, ma'uk, como ya skap sba. Pero k'alal la yal smandar te Kajwaltike, ya kiltik te la talaj te sbakel yoke, talaj te sbakel te yakane, talaj te skube, talaj te smoch bakele, te yok sk'abe, la spas xan sba formar, pero ja' nix te mismo hueso yu'une, amado hermano. Ma ba ch'ay. Y k'alal xts'akojix sba a te bake, ya kiltik te bin ut'il jalax xan mandar, xchi, ak'a ochuk te bak'ete, xchi sk'oblal. La stsak xan te sbak'etal te chamen bakix aje, amado hermano. Woch'oben bakix a, pero la stsak te sbak'etale. Pero jalbot xan yu'un te Diose, la yal te jalwaneje: Kajwal, yich'ojix te sbak'etale, stsakojix te baketike, pero ma xyich'ik ik', xchi. Jalax xan mandar ta stojol, xchi sk'oblal te jalwaneje, yu'un ak'a yich' ik'. Y jich la spas te jalwanej yu'un te Diose, la stejk'an sbajik, amado hermano. Te mach'a te chamen bakix sk'oblal aje, te busubenix a te sbakele, la stsobtiklan sba, la yich' sbak'etal jajchik ta bejel y la yich'ik ta muk' te Diose. Ja' yu'un iche, amado hermano, ya kiltik ta ora ini bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Aunque bakubenatix yu'un a te awokole, Aunque k'ux obolix aba yu'un a te bin ut'il te awokole, amado hermano, pero ma me xch'ay, manchuk me xch'ay ta ko'tantik, kermanotak. Te jdiostike ay me yu'el yu'un ya ya'be xan stsob sba te baketike, te ya ya'be xan sbak'etal te chamen bake, te ya yak' bejenuk xan te mach'a ma xbejenix ae, amado hermano. Ja' me te jdios te nok'o jch'uhunbeltik o te ya jkich'betik ta muk', ja' sakube k'inal inik, kermanotak. Ja' yu'un ich'a smuk'ul awo'tan, amado hermano. Ka'betik xan yipal slehel te sk'op te Diose, nopol xtalix. Cristo viene pronto, ka'yejtik. Ya yal te tatik apóstol, ya yal te spisil te bin yak awilbel yak ta k'ohel ta pasel te xchie. Ma me ba yu'un nok'o yalbelix te bit'il ya xtalix te Cristoe te xchie, bit'il ya kaltik. O yu'un ya xtalix yo'tik te Cristoe o ya xlajix te balumilale te xchie. Pero nok'o me yak'bel ta na'el te nopet me ix yorahil te xchie. Entonces bin ya sk'an ya jpastik abi? Ja' te ya jpastik xan fuerzae, kermanotak. Te ya jts'iktik xan bahel te bintik yak ta talel ta jtojoltike, amado hermano. Porque Dios lom k'uxotik ta yo'tan. Ja' yu'un che, kermanotak, ya sujt ton bahel a te ta primer versículo te la jkiltike. Yu'un me ma xch'ay ta ko'tantik a te bin la yalbotik te sk'op te Diose. Tal te winik yu'un Dios ta stojol te ajwalil yu'un Israel. Jich la yalbe. Jich ya yal te Jehová te bin ut'il jich ya yalik te siriaetik te xchie. Te Jehová ja' Dios yu'un witsiltik, ma Diosuk yu'un spamlej, xchi te xchijike. Ja' yu'un ya ka'bat ta ak'ab spisil te jich yipalik, skuenta yu'un jich yak ana' a te jo'on Jehovaon, xchi te Diose. Ay che, amado hermano, ma jna' bin jalubil a te ja'ate. Ma jna' bin awich' la jalbebele k'ax tal k'ajk'al ajk'abal, kermanotak, pero te bin la awich' jalbebele, ma xawich' ta cuenta. Ja' nax na'a te jun k'ajk'al ya spas ya'tel te Dios te tal ak'ayojtaye, te tal awich' ta muk'e, y te k'alal ya jpasik xan fuerza, amado hermano. Ja' me ya yak'otik ya ka'iytik tsalaw jich te bit'il la spas ini, ya ka'bat ta ak'ab ta spisil te jich yipalik, skuenta yu'un me te yak ana'a te xchie. Dios ya sk'an ya yak'at ta victoria, hermanos. Dios ya sk'an ya ya'botik sbujts' ko'tantik. Dios ya sk'an ya stakijtesbat te ya'lel asite. Dios ya sk'an ya slok'esat a banti ayat ta p'ajel. Dios ya sk'an ya slok'esat a ban ayat a te ta chamele, kermanotak, bit'il la jkiltikix talele. Pastik xan fuerza te la profecía, hermano, tejk'an jbajtik jich, ja' Dios in te Es un Dios tan bueno, hermanos, tan misericordioso. ¿Estás en lágrimas? ¿Estás en lágrimas? Te quiere bendecir el Señor. Estás siendo menospreciado, hermano, hermana. El Señor, en medio de ese menosprecio, como le hicieron a David: "¿Qué haces tú aquí, David? Sabemos la intención de tu corazón", le dijeron, "que solo has venido a ver cómo vamos a pelear con aquel", si aquel estaba escondido atrás de unas tunas, dicen. Pero como es orgulloso, menospreciaba al pequeño. Pero ahí, kermanotak, Dios ya sk'an ya yak' ta ilel te yutsil yo'tane. Ay che, amado hermano, tenemos un Dios ta mero lek yo'tan, kermanotak. Jk'opontik jiche te Diose. Teme ayex ta wokol, ayex ta k'axel, ta bintik k'axel a, kermanotak, ma me xchebaj awo'tanik yu'un, sino que jpastik xan fuerza, amado hermano. Nopol xtalix te Kajwaltike, ma jna'tik xan jayeb k'ajk'al, pero jlejtik me, jpastik me fuerza, amado hermano. Ma me xchebaj ko'tantik ta skaj te awokole. Manchuk me xchebaj awo'tan ta skaj te awuts'inele. Manchuk me xchebaj awo'tan ta skaj te bayel k'axix talel te awokole, sino que pasa xan te tulane. Y ya me sta yorahil te ya yalbat te Kajwaltike: Yu'un yak awil a te jo'on kuxulone, xchi me te Dios awu'une. K'opontik Dios. Jtatik Dios ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijotik ta atojol ta ora ini, ta skuenta yalel wokol. Koltayawonkotik sok te pueblo awu'un ta ora ini, Kajwal, te bin ut'il te ja' muk' Diosat, kuxul Diosat te ja'ate, te manchuk ya xch'ay ta ko'tankotik te kuxul Diosate, Kajwal. Aunque bayel mach'a ya yalbonkotik banti ay te adiose, ay xchiik ta labanwanej, ay xchiik ta tse'laywanej. Pero Kajwal, jo'ukon ya kilkotik jun k'ajk'al te bin la awalix ta skaj te bin ut'il te bin la yalik te akontratake, ya me ka'bat ta ak'ab. Yu'un tey yak ataj ta ilel a te jo'on te Dioson awu'une, xchi a te kuxul Dios. Wokol awal yu'un, wokol awal yu'un, Kajwal. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, te bin ut'il yak ak'opononkotik ta spisil orae, yak awa'bonkotik smuk'ul ko'tankotike, kuxul Dios. Koltaya me te pueblo, Kajwal, teme ayik ta wokol, ayik ta mel-o'tan, ayik ta uts'inel, ayik ta k'axel, ta banti k'axel ta ora ini, koltaybon me akuxul, Dios. Ja' jk'op ta atojol ich'e, jtat. A'botik me yip te jbak'etalkotik, te yip ko'tankotik, Kajwal. Yu'un yakuk xkuchan ku'unkotik smaliyel te schebal servicio te ya xjajch ta jts'in baele, Kajwal. Y k'oponawonkotik a te ta jalwanej, k'oponawonkotik a te ta profecía, k'opona me awonkotik akuxul, Dios, te ta ach'ul k'op te chajpanbilix awu'une. Ja' me jk'op ta atojol ich'e, jtat. Te bin ut'il muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén. Y amén. Tey laj ko'tantik, amados hermanos.